Tak harus sedarah untuk menjadi saudara, kaka. Oke. Su paling lama orang-orang di negara ini permasalahkan perbedaan itu deng ini. Mayoritas mo tekan minoritas, popularitas jadi politik di atas kartas. Apa katong harus seagama baru bisa dibilang sesama? Apa katong musti sedarah baru bisa dibilang sodara? Apa katong harus sekandung baru bisa dibilang gandong? Apa katong musti sesuku baru bisa dibilang satu tungku? Apa katong musti seiman baru bisa dibilang saling cinta? Apa katong musti seajaran untuk saling mengerti perasaan? Kalo baku sayang sedangkal itu, bagaimana kasih bisa menyatu? Apa beta harus Jakarta baru bisa dibilang Indonesia? Apa beta harus makan nasi baru bisa disebut NKRI? Kalo keadilan seperti itu, bagaimana perasaan bisa menyatu? Apa katong harus makan sawi untuk jadi manusiawi? Apa katong harus satu ras untuk jadi manusia waras? Kalo kemanusiaan sedangkal itu dan kebinatangan sedalam laut, bagaimana cinta akan terselami? Apa beta harus lahir di barat untuk bisa adil di timur? Apa beta musti belajar ibu kota baru bisa dapat jatah? Apa beta harus berpolitik baru distrik dapat listrik? Apa beta harus punya investasi baru dianggap punya kontribusi? Apa beta musti punya tambang baru dibilang bisa menyumbang? Apa beta musti punya mas baru bisa jadi anak mas? Apa beta musti punya gas abadi baru bisa dapa subsidi? Apa katong musti makan raskin baru bisa dibilang orang miskin? Kalo kehidupan sesempit itu, lapang dada seng cukup tampung dalapan hurup S, E, N, G, S, A, R, A. Sengsara. Itu yang ketiga. Mana ale pung Maluku? Mimpi apa yang bawa ale turun dari kota Inten sambil polo ana, polo kaki, polo laki, polo sodara? Kebahagiaan macam apa saat aer mata jatuh di kem-kem Yahudi sambil inga-inga negeri deng mata rumah? 12.500 jantong, 12.500 hati pait, 12.500 gandong, 12.500 harapan yang tarika politik, intrik, idealisme kapitalis. Maka ada 12.000 ratus racun mengalir dalam gargantong, dalam darah, dalam batin, dalam katong. Daong-daong gugur, kebebasan gugur, malele macam sageru. Rindu biking ngilu, rindu par negeri bisa bunu satu tubu, cuma deng sakali kenangan itu. Kemerdekaan bagimana yang biking ale nae kereta, biking ale bakar kata, kapata sampe tapata lapas nyawa, lapas jiwa, lawamena. Katong adalah ingatan pilu di lahan-lahan yang seng pernah bisa tumbu bulu. Katong adalah luka yang reu, yang gampang dapa tipu, yang gampang jadi babu, yang gampang jadi buta, yang dapa adu, dapa tusu mulu, dapa kepeng lalu brekeng, lalu tekeng, lalu broken. Katong adalah generasi pertama, kedua adalah pelarian-pelarian cinta yang baku polo dalam emosi api, dalam satu sanjata, dalam satu tungku. Katong adalah api, adalah bara, kayu besi, tiop deng puisi, dengan mimpi menjadi manusia merdeka di atas tanah sendiri. Katong adalah katang, satu rantang, beda santang, beda bintang di badang, beda ua dalam sak, beda pikiran ilang slak. Maluku cuma satu. Sa. Katong bacampur macam rica, mar jang ancor. Jang pica. Malakat macam haruku samet, jiwa karas macam sagu, mar lombo kaya lamet. Sapa yang asing di lautang, labe daripada rasa asing di tana orang. Tawar di aer tawar, salawar kalo seng tau mana itu dawar. Konyadu jadi babi kapadu, sodara hati kas kadu. Kalo yang beta perjuangkan ale uangkan, Kalo yang beta perjuangkan ale uangkan, maka perlawanan akan beta lakukan dari mata kaki sampe ujung rambu, dari tanusang sampe dalang utang, dari matahari nae sampe matahari jatu, dari generasi ke generasi. Beta lawan dengan kapata, dengan kata itu senjata. Ale bilang ale Maluku ka, sodara? Mar mana ale pung bahasa? Mana ale pung logat? Mana ale pung adat istiadat? Mana ale pung sejarah? Mana ale pung tana? Mana ale pung kapua Upu Ila Kauresi? Mana ale pung Upu Leterumi? Mana ale pung Maluku? Oke, Aroma Masakan Mama. Ada satu hal yang biking beta lakas pulang ka rumah. Asa pinggir dapor, lur antua mama pung tungku kayo, cior sayor daong kasbi santang pung bobou, mata tatutup stenga sudah mo. Pung sadap apa jua sayang o. Waktu masih SD, antua mama jaga masa sayur jantung pisang. Antua biking paleng enak par antua pung ana jantung hati yang paleng antua sayang. Ikang kua kuning samangko, kanari antua ambor, papeda su siap satu loyang. Talang panas-panas maso poro, gunting papeda pas-pas pake jari mai deng talunjuk. Sambil lia papa mama, ade kaka dudu satu meja, itu surga yang paleng manis sudah. Yang sakarang amper su seng bisa lia akang lai. Meja makang su paleng sunyi, su ilang fungsi lai. Kalo SMP, antua mama paleng rajing masa bia manis deng bakasang. Antua rela bameti dari pagi sampe malang, asal bia saloyang. Itu kalo pulang, beta su rabus kasbi, papeda panas api, sambal su siap uji nyali, deng seng lupa tampa garam par antua papa pung jari. Di meja makang kasiang, piring pagoda, galas hadia bali Rinso, deng sondo yang su sadiki bengko, katong makang deng sukur banya. Antua papa kalo su lia beta punya bia abis, antua biasa opor antua punya, asal supaya beta kanyang. Kadang balong mandi aer masing lai, beta su bisa rasa asing aer mata yang jatu dalam piring, tagal lia dong pung cara sayang katong. Waktu SMA, kalo pulang karoro, mama su siap masa ikang garopa. Akang pung mata yang macam rembulan, bacampur sinar deng antua mama pung asap kayu lenggua di tungku. Kalo su lia asap tambus itu, matahari su tau mama ada bakar cinta di katong pung rumah. Makanang paleng sadap jamang itu. Bunga papaya campur daong kasbi, tamba julung karing, tamba sambal, sudah karingat pica kantal. Skarang su karja, jauh dari mama. Mar aroma dapor, aroma masakan, aroma cinta yang tabakar tiap hari itu tetap manyala di beta pung memori. Ini rindu yang slalu jadi alasan beta mo capat pulang. Hasa tiris rumah, hasa, hasa, keker antua mama di dapor, kata antua ada masa apa. Mama e, adoh mama sayang hati babunga e, beta cinta lebe. Laeng lia laeng. Sagu itu baduri, mar di dalam putih barsih. Gadihu yang tumbuh sandiri, akang pung daong batik. Itu beta pung hati yang sayang ale sodara jantong hati. Itu beta pung nurani yang seng bisa lia ale stenga mati. Itu katong dua, katong samua pung rasa, pung cinta yang seng akang perna bisa mati. Gempa ini memang akang pukul jantong. Tana seng tado, sama kaya pikirang ini bado. Mo tidor seng jadi, mo makang seng kanyang, inga yang terjadi sampe damang goyang. Mar, untung bae ada ale sodara, ada kasi yang mangalir di ale pung dara. Laeng tolong laeng, ini katong pung cara. Laeng lia laeng, jang susa buang suara. Gempa hantam kuat, mar katong jua tamba kuat. Kuat dalam persatuan, kuat dalam iman, kuat dalam bertahan, Kuat dalam hadapi ketidakpastian, kekurangan, ketakutan. Kuat dalam hadapi kehilangan, kesunyian, kerinduan. Beta bersyukur ada ale sodara yang bisa polo beta, bisa sandar kapala, yang bisa taru beban, yang biking beta seng mo kala deng keadaan. Ini su jalang. Beta seng mau lama-lama dalam aer mata. Beta seng mau kabangkalang. Beta mo bagara deng ale dorang. Katong baku bantu par tamba yang kurang. Masohi par cukupi yang membutuhkan. Katong harus, karna katong diperlukan. Mari iko katong baku tolong. Samua par gandong. Katong gendong. Antua Basar pasti tolong. Pasti tolong. Terima kasih.